Abhazca derslerine devam ediyoruz. 105. ders video olarak yayınlayacağız. Kelimemiz абзиабара. Абзиабара sevmek demek. Сара бзиа избоит. Ben seviyorum. Уара бзиа иубоит. Sen seviyorsun. Бара бзиа иббоит. Sen seviyorsun. Иара бзиа ибоит. O seviyor. Лара бзиа илбоит. O seviyor. Иара бзиа иабоит. O seviyor. Ҳара бзиа иаҳбоит. Biz seviyoruz. Шәара бзиа ижәбоит. Siz seviyorsunuz. Дара бзиа ирбоит. Onlar seviyorlar. Сара бзиа избоит. Уара бзиа иубоит. Бара бзиа иббоит. Иара бзиа ибоит. Лара бзиа илбоит. Иара бзиа иабоит. Ҳара бзиа иаҳбоит. Шәара бзиа ижәбоит. Дара бзиа ирбоит.